Teman-teman, ini banyak hewan mainan teman-teman. Kak Najril di sini sedang bermain hewan mainan tuh. Apa itu deh? Hewan apa itu? Hewan macan. Hewan macan. Dinosaurus mana, ambil deh dinosaurus. Mana dinosaurus? Oh betul, dinosaurus warna apa itu? Warna pink ya. Betul nggak? Kuda, mana kuda, ambil kuda mana? Wow, bagus ya kudanya teman-teman tuh. Kuda apa itu dek? Kuda apa? Kuda zebra, mana, ambil kuda zebranya dek? Kuda zebra mana, ambil, ayo. Mana? Wah, tuh teman-teman tuh, lihat, itu lagi ngambil kuda zebra tuh teman-teman. Warnanya putih sama hitam teman-teman. Ini bebek mainan, mana bebek mainannya mana? Di sini ada juga bebek mainannya nih teman-teman tuh. Warnanya putih sama kuning nih teman-teman. Wow, bagus sekali ya teman-teman. Tuh, pada tidur mainannya teman-teman nih. Ini ada singa juga teman-teman tuh. Singa mainan ya. Wow, keren teman-teman. Ini ada lagi teman-teman nih, ada ikan arwana teman-teman. Wow, warnanya ini warna hijau. Wow, mantap. Mana, lihat. Kakak Najril ngambil lagi kuda-kudaan tuh teman-teman. Mana, lihat kudanya. Mana? Wow, ada kuda baru tuh teman-teman, warnanya coklat ya. Wow, banteng itu dek. Banteng apa sapi? Mo katanya teman-teman tuh, lihat. Wow, warnanya hitam ya. Mana? Itu ada apa itu teman-teman? Ada apa itu? Apa itu? Mana? Wow, apa itu dek? Ini tuh, ini jerapah nih teman-teman tuh. Iya, itu sama tuh. Apa itu dek? Jerapah. Wow, keren. Tuh, ada kucing tuh. Tuh, ada kucing teman-teman tuh. Ya. Tuh, itu apa dek? Itu singa. Wow, ada singa teman-teman. Tuh. Kapal mana, kapal? Kapalnya ambil, kapalnya mana? Kapalnya ambil. Wow, tuh, itu ada kapalnya teman-teman. Kita kumpulkan yuk mainannya teman-teman. Coba kumpulkan deh ke dalam ember. Kumpulkan semuanya. Semuanya ambil, kumpulkan terus semuanya. Teman-teman, ada ember nih, kita kumpulkan ke dalam ember. Tuh, ambil deh. Kumpulkan. Ya, dia mungkin cukup sekian dulu ya teman-teman video kakak untuk hari ini. Dadah dulu tuh, sini, dadah dulu, bye.